Cerekeye APRODH na cane nocishura. Ikibazo cerekeye APRODH naho twaronse umwanya ngira wo kucishura. Ni ukuvuga yuko nk'uko namwe mwabivuze muti nta rwandiko, nta bushikiranganji bwigeze bubuza APRODH yuko ikora akazi kayo. Ico gusa ubushikiranganji bwasavye ni uko yaba APRODH, cane cane APRODH canke n'izindi, ko bakora bisunze amategeko. Ivyerekeye uko abantu baja gukorera mu mabohero si ahantu abantu binjira uko bashatse canke bave uko bashatse. Ku mvo z'umutekano birasabwa yuko tumenya neza, tukaba tuzi abantu baja gukorera mu mabohero n'ikibajanye n'ico baja gukorayo. Ni mu ntumbero yuko rero ibintu bigenda hakurikijwe amategeko. Rero uwuserukira APRODH na wene ukuntu twamwumvise, twashaka tumusabe yuko vyiza yo kwegera abajeje kuraba abafasha mu butungane barahari. Hariho ico twita coordination des partenaires, kugira ngo bavugane, ababwire neza imigambi yiwe, ababwire neza ico twita plan yerekane ivyo aba ariko arakora mu vyerekeye akazi kiwe. Nico tumusaba, yuko umuntu yokora uko avyumva mu mabohero, ivyo navyo ni murumva yuko atavyo tuzokwemera. Nico kibazo. Ikindi kibazo cerekeye fundi, aha nashaka kubamenyesha yuko muri ibi bibazo cane cane usanga biri mu masentare no mu maparquets, kenshi ni uko bimeze nuko bikurikiranwa n'abarongoye amasentare mu masentare. Twe mu bushikiranganje kenshi mu bushikiranganje ntitwinjira ku vyerekeye imanza ko ziba ziriko ziracika.